Dzień dobry. Dzisiaj będzie wycieczka rowerowa. Tu są wehikuły, jak ktoś śledzi Instagrama albo Twitcha, to już widział, to jest mój nowy wehikuł marki Romet, a mój, prawda, nie powiem wysłużony, bo w świetnym stanie. Bydlak bolszewik poszedł do Patrycji. U Patrycji mamy troszkę mało luftu. Troszkę szmiry. No. I jadymy. Jesteśmy, słuchajcie, na cmentarzu komunalnym w Bytomiu. To nie jest ostateczny cel nasz, ale chciałem wam tutaj pokazać ciekawostkę. Mianowicie w tym miejscu jest tak zwana kwatera wojenna, a tutaj mamy wielki pomnik, jeszcze z czerwoną gwiazdą, upamiętniający, zresztą jak głosi tutaj inskrypcja, tu spoczywają żołnierze armii sowieckiej i sowieccy jeńcy wojenni, polegli i zmarli w latach II wojny światowej na terenie Górnego Śląska. Cześć ich pamięci. Inskrypcja i po polsku, i po rosyjsku. Tutaj akurat na terenie Bytomia nie było za bardzo walk, bo nie stacjonowały tutaj regularne niemieckie oddziały, ale też tutaj żołnierze Armii Czerwonej zginęli. Wielu żołnierzy radzieckich też pracowało na przykład jako jeńcy wojenni w górnośląskich kopalniach i zakładach. No i tutaj, jak widzicie, na tych nagrobkach też popisane jest jeszcze cyrylicą. No tak, to czołgista chyba akurat. Prawosławny krzyż. No, czyli 19 lat miał. Nie nażył się. No, tutaj na Górnym Śląsku, jak i chyba zresztą w Polsce też, ta wizyta żołnierzy radzieckich nie kojarzy się zbyt pozytywnie. No, ale tutaj zakończyli żywot, także niech odpoczywają w pokoju. Tutaj jest dzielnica, jedna z kilku tak zwanych domków fińskich. Taki specyficzny rodzaj zabudowy drewnianej, właśnie typowy dla północnej Europy. Chociaż tutaj wielu ludzi już albo przerobiło sobie te domki, albo wyburzyło, a na ich miejsce wybudowało już kompletnie nowe budowle. O proszę, jak miło. Miłego dnia, razem damy radę. Patty, dasz radę? Nie. Nie? Nie. Wpuszczam Patrycję pierwszą, żeby jak coś, to ją zaatakowało jakieś dzikie zwierzę. Co masz? Pokoż. O, bardzo ładnie. Ale piękna pogoda nam się trafiła, iście letnia, jak na jesień. Słuchajcie, w tym miejscu zbliżamy się już praktycznie do granicy Bytomia i Piekar Śląskich, a konkretnie takiej dzielnicy, która nazywa się Szarlej. To jest właśnie ten Szarlej, którego możecie w Wiedźminie upolować. Czarno to widzę. Słuchajcie, 5 lat temu nagrałem takiego vloga a propos jednego z zabytków, który niestety bardzo niszczeje, mianowicie kapliczki Maria Hilf, która znajduje się właśnie na pograniczu Bytomia i Piekar Śląskich. I niestety ta kapliczka, będąc w takim trochę też nieszczęśliwym punkcie, na takiej trochę nieustalonej ziemi, nie do końca wiadomo, czy przynależała do Bytomia, do Piekar, stała sobie po prostu w takim miejscu i niszczała. No i niestety obawiałem się, że może spotkać ją los niestety wielu zabytków ziemi śląskiej, ale na szczęście bardzo się pomyliłem. Słuchajcie, wszystko zostało gruntownie, pięknie zrewitalizowane. Cała kapliczka jest wypiaskowana, wyczyszczona chemicznie. Wymienione zostały drzwi. Wyczyszczony i odnowiony został napis Erbaut Maria Hilf 1905. Tworzono nawet od początku wieżyczkę, która była ukruszona i łamana. Z boku porobiono fajne ławeczki, gdzie można sobie odpocząć. Naokoło całości, jak widzicie, znajdują się reflektory, które oświetlają ją w nocy. Monitoring, żeby nikt nic tu nie psocił. Wymieniono okna, piorunochrony. Ustawiono ładne, gustowne lampy z monitoringiem. Tu możemy sobie przypiąć rowery. Tutaj eleganckie schody. No tak się właśnie powinno robić rewitalizację takich obiektów. Tutaj mamy streszczoną całą historię kapliczki, której nie musimy już wyszukiwać na internecie. A nawet tutaj mamy zdjęcie, jak wyglądała w starej, drewnianej jeszcze wersji kilkaset lat temu. I widzicie, z zabytku, który wydawałoby się spisany był na straty, można zrobić taką perełkę. Widzicie, prawda jest taka, że jak tylko ma się pieniądze,
możliwości i pozwolenia, to można wyremontować nawet najbardziej zrujnowane i zniszczone obiekty. Nie mamy. Gdzie jedziemy? Po picie, bo nie mamy. Jak po picie po drodze. Chillujemy se przy fontannie. Patty, fajnego masz lodziczka. Dziękuję. Też mam. No akurat żeśmy trafili na wystawę o historii Śląska. Patrzcie, Śląsk w 1700 roku. O, tu jesteśmy. Trzeba będzie Wrocław odwiedzić wnet. Nie można? Lew sobie śpi. Niedziela. Ludzie sobie chillują. O proszę. Hol zakupowy w prestiżowym sklepie. Tak się teraz, drodzy Państwo, bawi młodzież. No, powiem Wam, że na bytomskim rejonie potworów obrodziło wyjątkowo bogato, co w sumie jest zgodne z prawdą. Wyspa obsadzona. Cały komitet. Odpalamy chillerę. A co wy myśleliście? Tylko i wyłącznie 0-0. Co do tego? Jaja. Moja kurka, czyli jakby to było po śląsku, Patty? Moja cipka. No. Dobra, starczy łażenia, czas poklikać w komputer. Ja, ale ten Niklaus robi fajne filmy. I oby go zasubował. A. O, do roboty. O. Bym zapomniał. Korzystajcie, póki jeszcze jest fajna pogoda. Jeździcie na rowerze, grillujcie, wyłaźcie z domu, bo nie wiadomo kiedy zaś nas zamkną na 8 spustów. Widzimy się. Nara.